mo ani hukle eh inai mo ka sini gogon chonda para idi siblis kaisa acha goira sora price ni gogon chonda para idi siblis bai prai 10 kilometer lama mo haksal bujika engke o jaga ba ang hukhaiwe ang tabu sakbai thang ani sungsana ang masalai ang age kaisa 10 ta 3 jiga ang sakri khaitungani sakri sakri kumani porego ang sungsa salani bagai ani income phasi ang mungna kuno rama rasta ang kuno por nuya income phasi ani kri bagai ang tabu hukhaiwe na tuma kaisa lairo ang nirgo ani moka tongo smurei thaismu bathai dalo bama mui kthung tungani bana phalai ang sungsar mata masalai ar sigi an tuma kaisa lai nangro moi ni bade ara mui to ar ani mai tungu ngle jumpui mai kaisa obai ang muta-muti sungsar salayan hingga asa khayo nai ani gairing yang koma ang gairing ani gang tangmani nija ang hukhai mani just for kene sor naidi sini ani hok kaisa ang sakri thangmani yagulo ani income ni phaising ang kuno ani ang kuno pot ang nugia samtani ti brubana hajira nani bana kuno yagulo ringya apni bagai kaisa ang sabai thang sakri thang bagai ang hok maklaika naidi takurok ani hok kabang mana dia ani moka ai nei kuru moka kabang ma tongo ne mai sirau ani mai kaisa te ani mai bu mung ani ungjak naidi mai kurmu ungjak naidi ani hok hamba jotono